banyak. Oke guys. Ini ayam bakso. Itu aja. Iya, ini bakso semua. Ini aku langsung. Gak usah wen, kok tak anu bisa kita acar ya. Loh, rugi. Acarnya, sausnya. Sambelnya. Bisa pakai susu kita. Ini. Anu nih, mie gorengmu kok ae Bu, sore Bu. Bismillahirrahmanirrahim. Makan aku mau berdoa dulu teman-teman. Enggak begitu pedes ya Bu? Bukan air ya? Mbak Min makan dulu ya Mbak Min, aku lapar nanti tawa-tawa aku. Mbak Ino makan. Nah. Masih di tempat kerja.
Alhamdulillah, terima kasih ya teman-teman ya yang sudah menonton